ada bilang beta tunggu di rumah to. Iyo. Seng lia katong lewat ka? Seng lia katong lewat.